El cuchillo brillaba en su mano. Pero no era para mí. Teresa. No puedo más. Susurró Lorena. Su voz quebrada como el cristal bajo mis pies. En ese instante. Supe que nuestro pasado nos había alcanzado de nuevo. Arrastrándonos a las sombras de Ciudad Real como si el tiempo no fuera más que un velo rasgado. Me llamo Teresa Ruiz. Y desde que tengo memoria. Las vidas ajenas han sido mías. No como un chisme de vecina en el mercado de la Latina. Sino como visiones que me asaltan en sueños. Tan vívidas que despierto con el sabor de la sangre en la lengua, o el eco de una risa que no es mía. En Ciudad Real. Esta ciudad de castillos olvidados y plazas donde el viento susurra secretos de la Mancha. Crecí rodeada de olivos centenarios y el aroma a pan recién horneado. Mi madre. Una maestra de escuela con manos callosas de tanto corregir cuadernos. Siempre decía que yo era demasiado soñadora para esta tierra seca. Pero mis sueños no eran inocentes. Eran prisiones. La primera vez que vi a Lorena en esta vida. Fue en una cafetería polvorienta de la calle Prado. Hace 3 años. Yo era periodista freelance. Persiguiendo historias de corrupción en el ayuntamiento. Con mi libreta manchada de café y el corazón endurecido por rechazos editoriales. Ella entró como un vendaval manchego, cabello corto y castaño que desafiaba la gravedad. Ojos verdes que cortaban como el filo de una navaja toledana. Y una chaqueta de cuero que olía a humo y a noche sin dormir. Pidió un cortado sin azúcar. Y cuando nuestras miradas se cruzaron, el mundo se detuvo. No supe por qué. Pero sentí un tirón en el pecho. Como si un hilo invisible nos uniera desde siglos atrás. ¿Buscas algo más que noticias? Me dijo. Sentándose frente a mí sin pedir permiso. Su voz era ronca. Con ese acento castizo de quien ha crecido entre viñedos y fiestas de vendimia. Yo. Con 32 años a cuestas. Me sonrojé como una niña en su primera romería. Solo un café. Mentí. Pero mis ojos la devoraban, las pecas salpicadas en su nariz. La cicatriz fina en su mandíbula que parecía un mapa de batallas perdidas. Hablamos durante horas. Lorena era ex policía. Despedida por irregularidades en una redada contra el tráfico de antigüedades en las cuevas de Valdepeñas. La ley es un velo. Teresa. Me confesó. Removiendo su taza con furia contenida. Te ciega hasta que ves lo que hay debajo, codicia. Mentiras. Familias destrozadas. Yo le conté de mis sueños. De esa noble andaluza del siglo XVII que me perseguía, doña Isabel de Córdoba. Encerrada en un convento por su familia tras un escándalo de amores prohibidos. Y su guardaespaldas. Una mujer disfrazada de hombre. Leal hasta la traición. Lorena se rió. Pero sus ojos se nublaron. Suena a cuento de la abadía del Sacromonte. ¿Y si esa Isabel eras tú? No lo era. O eso creía. Pero esa noche. En mi apartamento diminuto sobre la puerta de Toledo. Soñé con ella. Con Isabel. Y con la guardaespaldas, una figura alta. De ojos verdes. Que juraba protección eterna mientras afilaba una daga en la penumbra del claustro. Los días siguientes fueron un torbellino. Lorena se coló en mi vida como el vino tinto en una pañoleta, mancha indeleble. Embriagadora. Paseábamos por los quijotescos senderos del Guadiana. Donde el río serpentea perezoso bajo puentes romanos. Y ella me contaba historias de su infancia en un pueblo olvidado de la Solana. Mi padre era guardia civil. Rígido como un ciprés. Mi madre. Una flor que se marchitó pronto. Aprendí a pelear por las dos.
Yo le hablaba de mi soledad. De cómo ser lesbiana en Ciudad Real era como ser un olivo en el desierto, resistente. Pero siempre expuesta al viento seco de los juicios. Aquí. El amor es como la Semana Santa, procesiones de pasión y penitencia. Le dije una tarde. Mientras compartíamos migas en una taberna de la calle Ronda. Nuestro primer beso fue en la ermita de la Virgen de la Caridad. Durante una romería al amanecer. El sol teñía de oro las estepas. Y el aire olía a romero y a jazmín silvestre. Ella me tomó la mano. Sus dedos ásperos contra mi piel suave. Y me besó con la urgencia de quien ha esperado siglos. Eres mi salvación. Teresa. Murmuró contra mis labios. Yo creí en ella. En nosotras. Pero los sueños empeoraron. Isabel. Gritando en latín desde su celda. Mientras la guardaespaldas, ahora con el rostro de Lorena, cerraba la puerta con llave. Un mes después. La encontré enredada en mi investigación. Yo había destapado una trama de falsificación de arte sacro en las iglesias de Alarcos, monjas corruptas vendiendo relicarios robados a coleccionistas madrileños. Lorena. Con su pasado policial. Sabía demasiado. Te ayudo. Me ofreció. Pero sus ojos esquivaban los míos. Juntas irrumpimos en una subasta clandestina en las bodegas abandonadas del poblado de La Encina. Allí. Entre barriles mohosos y velas parpadeantes. La vi, negociando con un hombre de bigote encerado. Entregándole un medallón que yo reconocía de mis sueños. El medallón de Isabel. ¿Qué haces? Le grité. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Ella se giró. Pálida como la hostia. Teresa. No es lo que piensas. Es para protegerte. Pero el hombre huyó. Y en su bolsillo quedó una nota: la guardaespaldas traiciona a la prisionera. Segunda vez. Esa noche. En mi cama revuelta. Lloré hasta el alba. ¿Era esto el karma manchego? Una maldición de vidas pasadas que nos ataba en un ciclo de amor y traición. Lorena no apareció. 2 días después. Me llamó desde un número desconocido: estoy en peligro. Ven al castillo de Calatrava la Vieja. Trae el dossier. Fui. Tonta de mí. Con el sol abrasando las piedras medievales. Allí. Entre ruinas donde los fantasmas de caballeros templarios aún cabalgaban. La encontré encadenada a una columna. Golpeada pero viva. Me tendieron una trampa. Jadeó. Los de la trama. Saben de nosotras. De ti. La liberé. Cortando las cadenas con una ganzúa que ella misma me había enseñado a usar. Sus brazos me rodearon. Temblando. Gracias. Mi amor. En esta vida. Tú me salvas. Pero mientras la ayudaba a subir al coche. Vi el tatuaje en su muñeca, una daga cruzada con una rosa. El emblema de la guardaespaldas de Isabel. El símbolo de la traición. Regresamos a Ciudad Real en silencio. El Guadiana testigo mudo de nuestro pacto frágil. Juramos empezar de nuevo, ella dejaría la sombra del pasado. Yo archivaría la historia. Pero en las noches. Cuando el viento ululaba contra las persianas de mi ventana. Soñaba con el claustro. Con Isabel susurrando: la lealtad es una cadena más pesada que el hierro. Y despertaba sudando. Con el nombre de Lorena en los labios. Pasaron semanas de falsa paz. Cocíamos pisto manchego en mi cocina. Riendo de tonterías como el tamaño de las aceitunas en el mercado.
Ella me regaló un colgante de plata con la Virgen de Alarcos. Para que me lleves siempre. Yo le escribí un poema torpe, inspirado en los versos de Garcilaso que recitábamos bajo los álamos del parque. Pero el abismo crecía. Una carta anónima llegó a mi buzón. Pregúntale a tu guardaespaldas por el incendio de 2018. El incendio que destruyó el archivo policial donde ella trabajaba, borrando evidencias de su irregularidad. La confronté en la Plaza del Pilar, con el bullicio de la feria de septiembre a nuestro alrededor. Payasos y churros. Pero mi mundo se desmoronaba. ¿Quemaste los archivos para encubrir a tu amante? Le espeté. Voz ahogada en el ruido de las atracciones. Ella negó, lágrimas surcando su rostro pecoso. Era mi hermana. Teresa. Mi hermana gemela. Involucrada en la red. La salvé. Pero perdí todo. Habló de Carmen, muerta en un accidente sospechoso meses después. De la culpa que la carcomía como la sarna en las ovejas manchegas. Creí en su dolor. La abracé allí, entre el olor a algodón de azúcar y el eco de guitarras flamencas. Pero la semilla de la duda germinó. ¿Y si era otra máscara? ¿Y si? Como en el sueño. ¿La guardaespaldas amaba a la prisionera, solo para entregarla al verdugo? El otoño llegó a Ciudad Real como un manto de hojas secas sobre el Quijote. Crujiente y melancólico. Lorena y yo intentábamos tejer una rutina, mañanas de café en la Bed and Breakfast de la calle Alarcos. Tardes paseando por el Museo del Quijote donde nos burlábamos de las armaduras oxidadas. Si fuéramos caballeros andantes, decía ella, yo te defendería de todos los molinos. Yo reía. Pero en mi interior, el fantasma de Isabel susurraba dudas. ¿Era esto redención o preludio de otra caída? Una noche de noviembre, durante la procesión de la Virgen del Prado, el destino nos golpeó. La plaza bullía de velas y saetas, el aire cargado de incienso y plegarias. Yo llevaba el escapulario que Lorena me había dado. Un talismán contra las sombras. Pero mientras la multitud se arremolinaba, un hombre se acercó, el mismo de la subasta. Con bigote encerado y ojos de serpiente. Tu guardaespaldas te vende. Doña Teresa. Siseó. Deslizando un sobre en mi mano antes de desaparecer entre los nazarenos encapuchados. El sobre contenía fotos, Lorena en una reunión secreta con los falsificadores. Riendo. Brindando con vino de Airón. Fechadas una semana antes. Mi estómago se revolvió como el vino agrio en una barrica rota. Corrí hacia ella, que portaba una imagen de la Virgen con devoción fingida. Explica esto. Le grité por encima del canto gregoriano. Sus ojos verdes se ensancharon, el color drenándose de su rostro. Es una trampa. Teresa. Me obligaron. Amenazaron con exponer lo nuestro. Con enviarte a la cárcel por el dossier. La procesión se detuvo, cabezas se giraron. Murmullos como avispas. En Ciudad Real. Los escándalos viajan más rápido que el tren a Madrid. Una mujer mayor, con mantilla negra, nos miró con desprecio, pecadoras. Idos de aquí. Lorena me tomó del brazo, arrastrándome hacia las callejuelas empedradas de la judería. Allí, bajo un arco mudéjar que olía a historia y a jazmín marchito, se derrumbó. Te amo. Pero mi pasado me persigue como un perro rabioso. Carmen no fue un accidente, la mataron por lo que sabía. ¿Y yo? Yo pacté con ellos para sobrevivir. Sus palabras fueron un puñal.
Pacto. Con los que destruían el patrimonio de nuestra tierra. ¿Reliquias que eran el alma de la Mancha? Eres como ella. Le escupí. Recordando el sueño donde la guardaespaldas entregaba a Isabel por una bolsa de monedas. La traidora de siempre. Ella se arrodilló en el barro. Su chaqueta de cuero salpicada de lluvia repentina. En esa vida. Si es que existe. Yo era la prisionera. Teresa. Tú. La que me encadenaba con tu amor imposible. Pero aquí. Libérame de verdad. Ayúdame a acabar con ellos. Dudé. El amor es un vino traicionero, embriaga. Pero deja resaca de veneno. Al final. La levanté. Besándola con furia y ternura mezcladas. Juntas. Entonces. Pero si mientes. Te mataré yo misma. Ella asintió. Y en ese beso bajo la lluvia. Sentí el eco de siglos, pasión española. Donde el honor y el deseo bailan un fandango mortal. Los días siguientes fueron de conspiración febril. Nos reunimos en mi apartamento. Mapas de cuevas y bodegas extendidos sobre la mesa como un ajedrez manchego. Lorena reveló más, la red estaba liderada por un anticuario de Tomelloso. Don Ramiro. Que lavaba reliquias robadas a través de fiestas privadas en fincas olivareras. Él mató a Carmen. Confesó una noche. Mientras yo le curaba un corte en la mano de un entrenamiento improvisado con cuchillos de cocina. Pensó que ella me delataría. Sus lágrimas caían calientes en mi piel. Y por un momento. La odié por hacerme sentir tanto. ¿Por qué el amor lésbico en esta tierra conservadora tenía que ser siempre un secreto cargado de espinas? Yo profundicé en mis sueños. Anotándolos en un diario con tapas de cuero como las de los códices medievales. Isabel no era noble, era una herbolaria acusada de brujería por amar a su protectora. Una es soldado de las guerras contra los moriscos. La prisión era el convento de las descalzas reales. Pero la guardaespaldas, Lorena, la había encerrado para salvarla de la Inquisición. Fingiendo traición para infiltrarse. ¿Historia o premonición? Envié muestras de mis visiones a una parapsicóloga de Toledo. Que respondió, el alma manchega guarda memorias colectivas. Vuestra conexión es un lazo kármico. El clímax se gestó en diciembre. Con la nieve inusual cubriendo los campos como un sudario. Recibí una llamada, don Ramiro quería negociar. Trae a tu perra guardiana. Gruñó. El encuentro fue en las ruinas del castillo de Oreja. A las afueras. Donde el viento aullaba como almas en pena. Lorena y yo fuimos armadas solo con palabras y un grabador oculto. Él esperaba junto a un fuego improvisado. Su silueta contra las almenas derruidas. La lesbiana y su sombra. Se burló. Escupiendo tabaco. En esta tierra de machos. Sois una aberración divertida. Lorena se tensó a mi lado. Su mano rozando la mía en secreto. Dame las pruebas de Carmen. Y os dejo en paz. Exigió. El río. Una carcajada que resonó como trueno. Pruebas hay. Pero no para ti. Para ella. Sacó un expediente, documentos falsos que me implicaban a mí en el robo. Firmados con mi puño en una noche de borrachera. Forjados. Claro. Pero suficientes para hundirme. Elige. Guardaespaldas, tu amante o tu libertad. El aire se congeló. Lorena me miró. Ojos verdes suplicantes. Teresa. Corre. Pero yo no huí. Saqué el dossier real. El que había completado con sus confesiones.
No elijo. Acabamos contigo. La grabación capturó su rabia, amenazas. Confesiones de asesinatos. Corrimos hacia el coche mientras él gritaba. Disparos silbando en la noche. Uno rozó mi hombro. Un ardor como el de una ortiga gigante. Pero Lorena me cargó hasta la carretera. Su aliento jadeante en mi cuello. Nunca te traicionaré. En esta vida ni en la otra. En el hospital de Ciudad Real. Cosida y vendada. La vi velándome. Sus manos temblaban al peinar mi cabello. Perdóname por el miedo que te causé. La perdoné. Pero el veneno persistía. Días después. La policía, alertada por la grabación, allanó la finca de Ramiro. Artefactos devueltos. Él en prisión. Victoria. Pero en el juicio. Surgió lo peor. Lorena había sido su informante involuntaria una vez. Para proteger a una sobrina huérfana de Carmen. Te usé para acercarme. Admitió en la sala. Voz quebrada ante el juez. El escándalo estalló en los periódicos locales, periodista traicionada por su amante policía. Ciudad Real murmuraba. Mi madre me evitaba en la calle. Y yo me sentía como Isabel, expuesta. Juzgada. La dejé. En una carta escrita a la luz de una vela. Como en los conventos antiguos, libre estás. Pero yo sigo encadenada. Ella no luchó. Solo dejó flores de romero en mi puerta. Símbolo de recuerdo en nuestra tierra. La primavera de 2026 irrumpió en Ciudad Real con una ferocidad inusual, tormentas que azotaban los viñedos como la ira de un amante despechado. Y yo, Teresa, navegando entre la niebla de mi propia alma. Habían pasado meses desde el juicio. Meses de aislamiento en mi apartamento. Donde las paredes parecían susurrar los nombres de Lorena y Isabel en un eco interminable. Trabajaba desde casa. Escribiendo artículos anodinos sobre festivales locales. Pero cada tecla era un recordatorio, había liberado a mi guardaespaldas. Pero ella me había encadenado a mí con su verdad a medias. Los sueños se volvieron diarios. Ya no eran fragmentos, eran novelas vividas. Veía a Isabel en el convento. Tejiendo hierbas curativas en secreto para los pobres. Mientras su guardaespaldas, llamada entonces Leonor, patrullaba las sombras con una espada oculta bajo la capa. Su amor era un fuego prohibido, besos robados en el huerto de membrillos. Promesas juradas ante la luna llena sobre el Guadalquivir. Pero la Inquisición acechaba. Leonor. Para salvarla. Fingió delatarla a los frailes. Entregándola a una celda más segura en las afueras. Te traiciono para amarte eterna. Le había dicho. Isabel. Ciega de rabia. Maldijo su nombre antes de que la hoguera la reclamara. Y Leonor. Viuda de su amor. Se unió a las tropas reales. Muriendo en una escaramuza olvidada. ¿Era esto nuestra historia? Me obsesioné. Viajé a Córdoba. A las ruinas del convento. Donde el guía, un anciano con acento andaluz puro, me mostró una placa desvaída, por Isabel la herbolaria y su leal sombra. Injustamente olvidadas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. De regreso en el tren bala. Recibí un mensaje de Lorena, encuéntrame en la Plaza Mayor. No por nosotras. Por la verdad. Fui. Contra todo instinto. El atardecer teñía la catedral de Santa María del Prado de oro líquido. Y allí estaba ella, 30 años de gracia endurecida. Cabello corto revuelto por la brisa. Ojos verdes que brillaban como esmeraldas en la luz menguante. Vestía una chaqueta de cuero negra.
Pantalones ajustados. Extendiendo una mano temblorosa. Teresa. He mentido por última vez. La multitud se arremolinaba, familias con helados. Turistas con guías en mano. Pero para mí. El mundo se redujo a nosotras dos. Habla. Exigí. Voz ronca como el roble centenario en Alarcos. Ella sacó un fajo de cartas amarillentas. Atadas con cinta roja. Las encontré en la casa de mi tía. En La Solana. Diarios de mi bisabuela. Que juraba ser descendiente de una tal Leonor. Guardaespaldas en el siglo XVII. Mi corazón se detuvo. Las letras eran idénticas a mis sueños, descripciones de ojos marrones como los míos. De una prisionera de amor llamada Isabel. ¿Y la traición? Pregunté. El dolor subiendo como bilis. Lorena se arrodilló. No en súplica. Sino en confesión. En esa vida. Yo te entregué para salvarte. Aquí. Pacté con Ramiro no por mí. Sino por ti. Sabía que él te investigaba, fingí ser su aliada para sabotearlo desde dentro. El incendio de 2018. Lo provoqué yo. Para borrar tu nombre de sus archivos. Carmen murió protegiéndome. Pero su muerte me impulsó a vengarla. Todo. Teresa. Todo era por liberarte a ti de este ciclo. El shock fue un rayo. La multitud nos rodeaba. Murmullos creciendo, ¿ves? Esas dos de nuevo. Pero no me importó. La levanté. Mis manos en su rostro. Trazando la cicatriz que ahora sabía era de una herida en Lepanto. Heredada en espíritu. ¿Por qué no me dijiste? Miedo. Susurró. Miedo a que me odiaras como Isabel odió a Leonor. Pero en esta vida. El perdón es nuestra redención. Nos besamos allí. En la plaza. Bajo la mirada atónita de la Virgen en su nicho. No fue un beso de película, fue crudo. Salado de lágrimas. Con el sabor a olivo y a vino de la tierra que nos vio nacer. La gente aplaudió o silbó en España. El drama es espectáculo público. Pero nosotras éramos ajenas. Caminamos hacia el río. De la mano. Y por primera vez. El fantasma de Isabel sonrió en mi mente. No fue un final de cuento. La sociedad de Ciudad Real tardó en aceptarnos, mi madre. Con su rosario apretado. Tardó un año en invitarnos a comer migas. Lorena renunció a las sombras. Abriendo una librería especializada en literatura lésbica manchega. Con lecturas de poetas olvidadas como Carolina Coronado. Yo escribí nuestro libro, Sombras de la Mancha. Un testimonio de amores kármicos que se agotó en ferias de Toledo. A veces. En noches de vendimia. Cuando el aire huele a mosto y a promesas. Sueño con Isabel y Leonor cabalgando juntas por estepas eternas. Y despierto en brazos de Lorena. Su respiración cálida contra mi cuello. La liberé. Sí. Pero ella me liberó a mí. En esta vida. El amor no es prisión, es la llave que abre todas las puertas. Y en la tierra de Quijote. Donde los sueños son tan reales como el viento. Aprendimos que la traición. Al final. Es solo el disfraz del sacrificio.